Nyob zoo, hnub no peb yuav rov qab los kawm txog ob lo lus phas xas Suav uas muaj nuj nqis tshaj plaws thiab peb nyiam hais tshaj plaws. Xws li ob lo lus no yog ob lo lus uas tseem ceeb heev. Peb yuav kawm lo lus hais tias kuaj, kuaj. Yog kuaj no ces nws txhais tau hais tias, nqe lus thib ib nws txhais tau hais tias khơi, khơi ib yam li tias yus twb ua los lawm los yog tias mus los lawm los yog ua dab tsi los lawm na, nws tias dhau los lawm. Kuaj yog khơi. Qhov thib ob yog kuaj yog mus los yog los ib yam nkaus, nws muab rau yam uas koj ua dab tsi rau pem hauv ntej. Xws li yog hais tias yus hais lo lus tias khơi no na, yog yus khơi ua dab tsi dab tsi ces yus tsum muaj ib tug verb los npuaj rau tus kuaj ces nws thiaj li txhais tau tias ua dab tsi ntawd. Piv txwv li hais tias 去过 nws txhais tau tias mus dua lawm no, mus dua lawm. 我去过万县, 我去过万县了, txhais tau tias kuv mus dua Vias Cas lawm. Kuv mus dua Vias Cas lawm, twb mus dua los lawm. 我去过中国, txhais tau tias kuv twb mus dua teb chaws Suav los lawm. 我没去过中国, txhais tau tias kuv tsis tau mus los dua li. Lo lus tias kuaj nyob nram qab ces nws xam maj hais tau tias yog khơi mus los lawm los yog khơi ua los lawm. 我做过了, txhais tau tias kuv twb khơi ua los lawm. 我吃过了, kuv twb khơi noj los lawm. 我吃过了, dab tsi dab tsi rau qhov ntawd ces nws cia li txhais mus ua lo lus ntawd lawm xwb. Qhov thib ob yog muab kuaj rau pem hauv ntej. Kuaj rau pem hauv ntej nws txhais tau hais tias dhau los lawm. Piv xam hais tias 过去了, nws txhais tau tias twb dhau mus lawm. 过去了 txhais tau tias dhau mus lawm. 过去了, 过去 thiab 去过 nws txawv, yog 去过 nws txhais tau hais tias khơi mus, 过去 nws txhais tau hais tias dhau mus lawm, ib yam lub sij hawm dhau mus lawm no na. 过去了, dhau mus lawm no na, yus siv los li ntawd na. Ok, xws li tias 去过 thiab 过去 nws txawv na. Tab sis yog yus hais tias 过来吧, 过来吧 no ces nws txhais tau hais tias los los los, los ntawm no no thiab na. 你过来吧 no ces txhais tau tias los ntawm no no na. Yog yus hais ib tug neeg kom los ntawm yus na, yus tias 你过来, txhais tau tias koj los. Lo lus Suav mas nws hais cov cov thiab na, yog yus tsis kawm ntau ntau yam los sib txuas sib txuas ces nws yuav ua rau yus xav xum ntau ntau thiab. Vim tias lus Suav muaj ib tug mus npuaj ib tug xwb nws hais tau ntau ntau lawm, nws tsis zoo li lus Askiv es qhuas maim zoo li cas nws ho sau zoo li cas nws tsis zoo li ntawd. Lus Suav ces muab npuaj kiag rau xwb ces nws cia li mus ua kiag lo lus ntawd lawm na. Yog li no hnub no peb twb los kawm txog tus tias 过去 thiab 去过 thiab 过去了. Yog li no peb mam sib ntsib dua daim video.